সংগ্রামী বন্ধুগণ, আজকে আমরা সামনে নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা সবাই এখানে সমবেত হয়েছে। এখানে আমাদের উপস্থিত আছেন আজকে আমাদের 41 নং এসটি বিধানসভা কেন্দ্রের প্রার্থী শ্রীযুক্ত পাঠানলাল জমাতিয়া মহাশয় এবং মঞ্চে উপস্থিত আছেন 23 নং অম্পিনগর এমডিসি শ্রীযুক্ত সদাগর মহাশয় এবং এখানে আরো উপস্থিত আছেন আমাদের ত্রিপুরা মথার অম্পি ব্লক কমিটির ওয়ার্কিং কমিটির প্রেসিডেন্ট জনার্দন মরসম মহাশয় এবং আমাদের এডিসি আইএল ববিজয় রিয়াং এবং zonal development member শ্রদ্ধেয় বড় ভাই সুখেন্দু কলই এবং এখানে আরো উপস্থিত আছেন sub zonal chairman দেব সাধন মহাশয় এবং টিসিএফের ত্রিপুরা সিটিজেন ফেডারেশনের মেম্বার সুবল দাস মহাশয় এবং টিডাব্লিউএফ অম্পি ব্লক কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট কলিজারানী মহাশয়া এবং আজকে দূর দূরান্ত থেকে এখানে আগামী বিধানসভা নির্বাচনকে ত্রিপুরা মথার প্রার্থীকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে শান্তি, সম্প্রীতি এবং অন্যায়ের বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়ানোর জন্য দূর দূরান্ত থেকে আগত তাদেরকে আমি প্রথমে আমার সংগ্রামী অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Chobani takhuk tai bukhuk song, nirbachon, onnayni birudhe 72 bochor o hasteni Tiprasarok jonojatirok je satok pitok hai tongmani, oboni mukti manani 13 lokho borok nijini baithang bai bwsawi kuchuk khlai bokhok tisai kok samani songram, o songram bubagra saichungni songram ya, ani o Tripura hasteni 13 lokho Tiprasa borokni songram takhuk song. আমরা দেখেছি বিগত 25 বছর বামফ্রন্ট আমলে আমরা প্রত্যক্ষ করেছি। তারা বলেছে বামফ্রন্ট নাকি শান্তি সম্প্রীতির প্রতীক। এই ত্রিপুরা রাজ্যের 38 লক্ষ মানুষের শান্তি সম্প্রীতির কথা বলে ওনারা। আজকে তাদেরকে আমি একটি কোয়েশ্চন করতে চাই, বামফ্রন্ট যদি ট্রাইবেল নন ট্রাইবেলের মধ্যে শান্তি সম্প্রীতি সেতু হয়ে থাকে, কেন তিনি অফিস চলকে সুখরাম দেববর্মা তিনি গুলিবিদ্ধ হয়ে তিনি কেন তিনি বলিদান দিতে হয়েছে? এই সদরের সুখরাম দেববর্মা তিনি গুন্ডা বাহিনীর হাতে নিজ অফিসে গুলিবিদ্ধ হয়ে মৃত্যুবরণ করেছে। এর জবাব কে দিবেন? এর জবাব সারা ত্রিপুরা রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষের কাছে এই প্রশ্ন রয়ে গেছে। শুধু তা নয়, আমাদের গন্ডাছড়া এসডিএম শশী মোহন দেববর্মাও সেভাবে রাত্রিবেলা তাকে খুন করে নাকি আত্ম সুসাইড করেছে। শুধু তা নয়, আমরা দেখেছি আরো কংগ্রেসের বুলা সাহা, কংগ্রেসের এমএলএ থাকাকালীন তিনি আগরতলাতে বামফ্রন্ট গুন্ডাদের হাতে তিনি মৃত্যুবরণ করতে হয়েছে। তার প্রতিবাদে আমরা কি দেখলাম? সবাই চলো পাল্টাই ভেবে মার 25 বছর বামফ্রন্টের অপশাসনকে, অপশাসন হাত থেকে মুক্ত পাওয়ার জন্য বিজেপি আইপিএফটির চলো পাল্টাই স্লোগান দিয়ে আমরা আইপিএফটি বিজেপিকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে 2018 সনে জোট সরকার প্রতিষ্ঠা করেছিলাম। তাদের বক্তব্য কি ছিল? তাদের ভিশন ডকুমেন্ট কি ছিল? 199টা ভিশন ডকুমেন্ট ছিল তাদের। কি ছিল? রেগা মজুরি 340 টাকা, এখন 100 দিন চলছে রেগা। বিজেপি আইপিএফটি সরকার প্রতিষ্ঠা হলে 200 দিন করা হবে। আর কি ছিল? সরকার কর্মচারীদের সপ্তম বেতন পে কমিশন। যারা কর্মচারী আছেন আজকে, আপনারা সপ্তম পে কমিশন পেয়েছি কিনা আপনারা জানেন। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয়, এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি সরকারকে প্রতিষ্ঠা করার পর আমরা দেখেছি, কি দেখলাম, বিজেপি সরকার যখন দিল্লিতে পার্লামেন্টে সিএবি বিল এনেছিল, এই সিএবি বিল কি ছিল? যারা বাংলাদেশে অত্যাচারিত, 2014 সাল পর্যন্ত যারা ত্রিপুরাতে আছেন, তাদের নাকি ভারতের সংবিধানের মধ্যে ভারতবাসী হিসেবে তাদের গণনা করা হবে। আমার একটাই প্রশ্ন, ভারতবর্ষে যখন সংগ্রামীরা সারা ভারতবর্ষের জনগণের একটাই স্লোগান ছিল ইংরেজের হাত থেকে ভারতবাসীকে মুক্ত করার জন্য। আর আমরা ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পরে কি দেখলাম? বিশেষ করে আমরা উত্তর পূর্বাঞ্চলে ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ, আমরা তিপ্রাসারা দিনে দিনে সংখ্যায় লঘিষ্ঠ থেকে লঘিষ্ঠতর হয়েছে। এখন বর্তমানে যদি আগামী 2026-এ ডিলিমিটেশন হয়, তাহলে আমাদের তিপ্রাসাদের পার্সেন্টেজ কোথায় চলে যাবে? 16-17-তে চলে যাবে। বন্ধুগণ, তাদের জন্য আমরা এখন থেকে আমরা সবাই আগে সিপিএম করেছে, কংগ্রেস করেছে, যার যা ভারতবর্ষ গণতন্ত্রতে সবাই অনেক পার্টি করেছে, যার প্রতি জনগণের সিপিএম কংগ্রেসের প্রতি যদি তাদের আকৃষ্ট হয় সমান, তখনই আমরা বাধ্য হয়ে ওই মেনে নেই আমরা। কিন্তু আমরা বর্তমানে এমন জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা, আমাদের পিঠে দেওয়াল লেগে গেছে, আমাদের এখন বুঝতে হবে। Chobani takhuk tai bukhuk song, Bharatvarsha স্বাধীনতা tongmani pore, jokhon Bharatvarsha poradhino tongo, Ingrej rok 190 bochor sason khlaio. Bharatvarsho Ingrej rok Muslim, Sikh, Buddhist, Hindustan no alada alada divide and rule policy khlaiwi 190 bochor chini o Bharatvarsho ni Ingrej sason khlaikha. Ingrej poradhin tongphuru chini Bharatvarsho o Tripura rajyo, sadhin Tripura raja bai naikoljak tongmani takhuk bukhuk song. Kintu chwng Bharatvarsho ni Pradhan Mantri 1949 15 October jokhon Bharatvarsho bai merger wngkha, o somoyo twma kokthai tongmani, ani Tripura hasteni rajani bwsa bwtwi, wansa, thuruk, Manipuri jotono o Tripura jar jar sadhinota hisabwi kuchuk khlai kok sai manai, jar jar sadhinota khlai tongwi manai hinwi chwng tamo nukha tabuk. Jokhon BJP bai IPFT bondhutto jot sorkar gothon kha, chwng jatini kok sai maliya, dophani kok sai maliya, nijini odhikarni kok sai maliya takhuk song. Obono se ang tini sana naio. Chwng nukha BJP IPFT sorkar phaimani yagulo Kiran Kumar Jamatia, Markasin Jamatia no boni dito obosthai boni office o kogwi buthamani. O kongnai sabo? O kongnai sabo? O kongnai bini bosongni borok ani Riyang jwngmano nao. Boni no Udaipuro chwng kuno bichar maya takhuk song. Chwng o bichar no nanani bagwi se Tripura haste o Tipra Motha rajniti political jormo mana o takhuk song. Ani bai CPM khaini tongo, takhuk tongo, chwng kuno borokni biruddhe ya, borokni nitini biruddhe. Takhuk song, borok sao taibo 25 bosoro develop khai kanwi, ang tini bono question khaini muchungo, ani ADC amchaio Bamfront sorkarni amolo koita college sthapon khaikha, jonogon nukri, borokni jara Bamfront neta tondro question ma khainai, takhuk song. Borok tini ani ADC amchaio kaisa kok norok Nelson Mandela boni theory o sumani tongo, je kuno jati dophano binas khai sokomonani khlai education lekha pora phwrwngya tongkha khlai o jati haino komoi ma thanai takhuk song. Omo hai khlaio ani Tripura hasteni tamo Bamfront, tamo Congress, tamo BJP, ani ADC area sthapon wngkha, 1984 ADC mamani pore bo bwswk jora boni Class 5 jora, class 5 ni uporo khlai naki general. Class 5 jora se ADC ni yago khomota. Chwng ki o Tripura hani Tiprasarok class 5 jora poriwi de chwng simaboddo tongsinai takhuksong? Obo se nirokni thani ani proshno. Takhuksong, oboni bagwino chwng chini thansani mario tak phano jara ang kwchak, ang kosom, ang mitre hwnwi jara tongnairokno bono ang onurodh khlainani muchungo. Chwng o Tripura hasteo, o Tripura hasteo bonchito, lanchito khlaijakmani nijini odhikarni kok saimaliya, nijini mathaini kok saimaya, o mathai odhikar kwthang tongani, o kokno sanani bagwi se Tripura hasteo Tipra Motha achai takhuksong. Oboni bagwino jara tak phano kubun party o gwdalwi tongnai, kubulwi tongnai, kaham kok sainairokno norok question ma khlainai. 25 bosor Bamfront twma khlaikha, 30 bosor Congress ni amalo twma khlaikha, thanai bigoto 5 bosor BJP IPFT sorkar Tiprasani bagwi, Tripura rajyoni bagwi twma samung khlaikha. Norok jara wa Tipra Mothani warriors ebong voter, protekta voter rok norok borokno question ma khlainai takhuksong. Omo se kok kwcharwino chwng kebo bai walaiya. Santipurno babe chwng 16 tarikgo vote rwlainai. Omo hai kok kwcharwino norokno tak phano ganda gandi ani noksa nokri masa mangni tongnairokno Tipra Mothani bubagrani dagimung o kokthaino pirani hwnwi ang kok kwcharwi ani kok thaisa thani samani orono pairwkha. Tipra Motha long live, bubagra long live, chini Tripura 19ta 20ta dopha Tiprasarok ayuk lokthon ebong kwbang kwbang vote bai chini 41 ST ni candidate Pathanlal Jamatia no jotono kwbang kwbang khe vote rwi pass joy jukto khlaini hwnwi asa koimung narwgwi ani kok thaisa thaini samani orono pairwkha. Hambai. Hambai, chini 41 Ompinagar ni district ni secretary borom gwnang Birodon Noatia sir no belai nangmani kok sai klangkha. Phaidi hwnkhe ang chini achukmani bagwi kaisa mistake manno jotoni thani ang nakar sano. Chini TWF ni wngwi ang president jwkno nukliya ni kisa korokha, vice president chini oro tongo, vice president jwk borom gwnang Kolija Koloino ang chini bwskango sinimung rwui achuk phaimani bagwi ang tak phano kobokjago. Kolija Koloi je jagao tongthwng, nwng kisa phaiwi sinimung rwui achuk phaidi. Boni pore bo chwng joining program tongo, chini oro program. Joto yaphakrok khe hamnai. Ang sana. Oko chini oro chwng tabok joining program chwng narwk laigra sinai. Chini oro joining program total family hwnkhe 27, 82 voters. Borokno joto bwskango phaimani bagwi je netritwo ni bisingtwi phainai borokno ang kobogo, borokno bwskango toboni bagwi. Ang bumung sanai, chini oro Ompi ni wngwi Shankar Ais, boni dui voter, Somir Ais, boni dui voter, Sojol Ais, boni dui voter, Bhuban Rudropal, boni tin voter, Babul Miya, boni dui voter, Bojon Deb, boni char voter. Borok BJP ni yakarwi chini Tipra Motha o chini banner rom phai kha tini. Boni pore chini oro Ompi Sora ni wngwi 17 poribar, borokno bo ang mung khunai, Don Kumar Riyang, tin voter, Aida Rung Riyang, boni char voter, Podo Rung Riyang, boni pas voter, Belaya Riyang, boni soi voter, Saisto Ram Riyang, boni dui voter, Khobir Sri Noatia, boni char voter, Kompa Joy Riyang, boni char voter, Chinno Ram Riyang, boni dui voter, Rokhlai T Riyang, boni tin, Sorbanga Riyang, boni dui voter, Boroha Riyang, boni dui voter, Nipendro Riyang, boni dui voter, Polarai Riyang, char voter, Lokno Ram Riyang, dui voter, Chomi Ram Riyang, char voter, Sitaram Riyang, char voter, Bobi Shankar Riyang, boni dui voter. Boni pore chini Gamai Sora bo tongo, Nobosai Riyang soi voter, Joynoti Riyang boni dui voter, Podo Dev Riyang boni dui voter, Sodin Rai Riang boni dui voter. Omo hai khlaiwi chini total 27 family tei chini 82 voter tini chini BJP IPFT yakarwi chini Tipra Mothani banaro rom phaibaikha. Borokno chwng lamsok, borokno lamsok lainai joto chini bwskango chini borom gwnang chini 41 ni candidate borom gwnang Pathanlal Jamatia ni bwskang boni kha kuphur bai bo yachak nanai hani bang joto chini ni joining khlainai rokno bwskang agogwi tobulai di chini netritw khainai rokno ang koinai borokno bwskango tobowani bagwi. Joto kisa help khlai khe chanai chini YTF bwrwi bodol. Chwng tabok kha kuphur bai chwng yachak soina lainai chini. Tini BJP IPFT yakai phaibai Tipra Motha o hamjagwi bubagrano hamjagwi tini borok phaijak chwng tabok. Total 27 poribarni 82 voter. 27 poribarni 82 voter BJP IPFT yakarwi chini Tipra Mothani bana muarno hamjagwi tini rok phai. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! BJP IPFT yakarwi chini khamai khubai nang pho! BJP IPFT yakarwi chini Tipra Motha khamai khubai nang pho! BJP IPFT yakarwi chini action samri khamai khubai nang pho! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Pathanlal long live! Bharat ni horo to teis chini Pathanlal, Pathanlal no vote rwbai paio de! Bharat ni horo teis BJP Pathanlal vote rwbai paio de! Tako Pathanlal Jamatia vote rwbai paio de! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Borokno statement na nangkhe kisa nai mano, somoi jora kwrwi tophano. Last o nalai singkhe, chwng phaidi program bwtang teksa pholok lai suano, somoi jora komo. Somoi jora komo phano chwng kisa kisa khe khna lai sibano. Ang chini bokta narwknai rokno koinai, jate borok short khe speech khe narwkmani bagwi. Phaidi khe ang jora rwnai chini Ompi sub-zonal ni chairman, borom gwnang Debsadan Jamatia sir no chini bwskango kok thaisa thainwi narwkmani bagwi. Jotono sari kaham. Joto kaham de tongnai. Waisa okhok na lagirnai. Tipra Motha ke! Tipra Motha ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Tini 41 Ompi nogorni bisingo khopjak Ompi bazaro kaisa joining program panda. O pandani tinini achukphung okra borom gwnang Songkor Koloi, bono ani khani hamjakma chibai yapharo. Tei oro phaimanjak phaijak 23 Ompi nogorni MDC khachuksa borom gwnang Sodago Koloi, bono ani khani hamjakma chibai yapharo. Teibo tini bishes khe bubagra bai chongwi chini oro tini phai manjak phaijak 41 Ompi nogoro batainai BJP, IPFT, CPM no harwi chini Tipra Motha kwplai khainwi samai tangwi bubagra roi rohormani khachuksa borom gwnang Pathanlal Jamatia, bono ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Teibo tini uposthit oro tongo 41 Ompi nogorni working president borom gwnang Jonardo Molsom, phai manjak phaijak district ni Tipra Mothani oi secretary borom gwnang Biradon Noatia, tei ILC chairman borom gwnang Bobijoy Reang, tei TWF ni 41 Ompi nogorni vice president borom gwnangjwk Kolija Koloi, tei joto tini oro netritwe achukjak borokno ani khani hamjakma tei chibai yapharo tei 41 Ompi nogorni Block Committee ni Secretary Ramding Kaipeng, bono ani khani hamjakma. Tei tini oro chini TWF ni, YTF ni, chini Tipra Mothani, tei TCF ni member Subol Das, tei Nairon Das, bono ani khani hamjakma. Tei joto media person, tei tini oro bazar o o mic khorang no khwnai tongnai, tei tei phalnai borokno jotono Tipra Mothani bwkhaktwi hambai chibai yapharwi sari jorani kok thaisani samani. Khajani takhuk tei bukhuksong, sara Tipra mano sai mano, joto bura buri, chwrai khwnai, sikla siklini kok khwna kha khe twma khwna Bubagra. Boni bagwino chwng tini o 41 Ompi Nogorni bisingo khopjak Ompi Nogoro bo chwng tini nukha norok tei singo 27 poribarni, 27 poribarni 82 voter BJP IPFT khai tongnai chini Bubagrano hamjakma bai, chini Maharajano hamjakma bai tini o Tripura rajyo chini Tipra Mothano sorkar chasinai hwnwi borok uansugwi borok karkisni dekha khe nugwi borok tini phaikha. Boni bagwi chwng tini borokno belai khe kha bai khuk bai chwng lamsogwi nalaio. Omo hai kheno chwng oro kaisa tini sara Tripura haono tini BJP IPFT yakarwi CPM yakarwi o Tipra Mothano chini Bubagrano hamjakma bai tini sabrang borokno hajar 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 voter phaiwi tongo. Omono koine muchunai chwng tini koine muchungo. O 41 Ompini chini Tiprasa tei wansa chwng kwthalaiwi tong, chikonsa jagao kwthalaiwi tongmani jagao. Bibhinno party ni bisingtwi, bibhinno rajniti ni bisingtwi chini divide and rule khaiwi chini bulai lori tangwi tong, borok chaitugwi tongo. O jinisno chwng siwani nanai khajani tabuk tei bukhuksong. Boni bagwi omo chwng tini chini bwskango belai khe bayo kaham. Chwng tini kiching chikonsa soba khaimani bisingtwi phano chwng tini candidate no makha. Bwskangni salo o chini bwskango tini bachajak. Boni bwskangni salo chini Ompi Nogorno, chini 41 Ompi Nogorno bo develop, unnoti, unnoyon khaini bagwi tini bo somai tangjak. Boni bagwi tini ani kokni, ani bisingtwi, ani bektigoto torof theke tini norok thani ma koijago khajani takhuk tei bukhuksong. Chwng 5 bosoro chwng nuk mankha. Agini 5 bosorni swkango twma nuk chwng. CPM ni amolo 35 bosor chwng nugwi thangkha boroni. Twma nukha chwng? Twma nukha? Mungsa bono khai maya. Takhuk bai tukhuk, sak bai sak, bibi bahano, bwsa bupha. Omo khe walai rwnani chwng kaisa chukjakha. Omo khe chwng kaisa phwrwngjakha. Bokhorok bebak lakha sak bai sak, takhuk bai takhuk. Swba khai chwngno? O je rajniti thwngnairok. Ei chwngno takhuk bai takhukno bulai rwnairok. Borok khoroksano borok nijeni bektini bangwi nahornairok, nijeni chair ni bangwi nainairok, omo hai borokno chwng ma sininai, omo hai borokno chwng ma sininai. Kaja 2023, o 2000 mission, omo wngkha chini next generation, chini chwrai khwnai, chini o Tipra hani bagwi, bobishyotni bagwi Bubagra sai tongmani jorao chwng Bubagrano chubanani nangnai. Boni bagwi samai tangwi rohorjak chini takhuk Pathalal Jamatia no. Kaje chwng jotono sara Tripura ni borok rok sai mano. Hakhe chini 41 Ompi Nogor ni borok rok sai mano. Bwskango le, bwskango le, o 41 Ompi Nogor o kebo kwplai wngliya. Kwplai wngnai kaisa no chini takhuk Pathalal Jamatia Bubagra bai chongwi rohorjak ano se chini no vote rwnani bagwi. Ta kwbangma no chini thani bandinai rok phainai kho. BJP, BJP se okra ni chini nogo borok. Rang bag bai twiwi guri bo borok rang. O rang bag bai twi guri mano chwng. Borok tongmano chwngno rang nadi khe se rang mana nai. Phiya ba vote rwnai borok. Borok vote rwnai. Anarso chinno o. Omo rang chini rang se. O rang chini rang. Jonogoni rang. Rega. 340 te bata rwnai mani rwya. Bura bata 2000 taka rwnai ma rwya. Seven pay commission rwnai ma rwya. 10,323 ni je chakiri chai bimani o rang. Bibangni BJP sorkarni buthuk khai tongkha le, joma khai tongkha le. Tei sorkar phaimani, BJP sorkar phaimani loge loge no twma khaikha, 1,35,000 bura bata cut khaimani, masa 700 taka pension mai tongmani. O rang biyang thang. Chwng ma swngnai BJP sorkaro. E masa bura buri, masa 700 taka mawi tongmani, 1,35,000 jon je borok rang stop khai tongmani, o rang biyang roho. Ma swngnai, borok noni thani vote sanani phainai. Chwngno vote rwdi, chwng unnoti develop khainai, sabka saath sabka vikas khainai hwnwi. Chwng ma swngnai borokno. Chwng jawab man, jawab rwdi hima swngnai. Borokno 5 bosor chwng rwkha ble. 5 bosor borokno jawab rw, chwng vote rwui kwplai khai rwkha ble BJP IPFT no. Tama khaima kha. Buini chakri chanani kaisa sok borok. Buino guli korongnani kaisa sok. Buino bulai rwnani kaisa sok. Buini nok soksa rwnani, buini nok swbai rwnani, buino buthar rwnani. Omo kaisa de borok rwng. Boni sabka sath sabka bikas, sabka sath sabka bikas liya, sabka sath sabka binas chwng sibo BJP sarkar. O BJP sarkar no chwng ma sirinai. Kajai tamo phainai February 16 tarikh o, 16 February o chwng twma bai sini rwnai borokno? Twma bai sini rwnai? Chini yaksi kongsa bai. Chini yaksi kongsa bai chwng BJP IPFT no chwng borokno jawab rwnai. Boni bangwi borok kwbangmano tabuk sawi tongo. Tei kaisa omo bo borok sawi tongo, opoprochar. BJP bai Tipra Motha mili laikha hwnwi sai tongo. BJP poddo phulo poddo khe si anarosi no add wngwi nai phi, total add wng nai phi sai tongo. Omo hai je borok sanai no yak philwi khai narwk de, yak philwi khai narwgwi borok no bwrwi rok buma bodol no ang tini message rwna muchungo. O buma bodol tongnai rok borok no jawab thik khe ma rwnai, dulai ma rwnai borok no BJP ni je gunda bahini phainai rok no. Boni bagwi BJP, IPFT no kwrwi kha ni kwrwi kha. Alisa kale miya phano nai naimani. Sitting MLA borok nang Sinu Chandra Jamatia loge o. Alisa sa, okhli o alisa tongo da odin song miya phano phai bebla ke ali kali ta ka mak thang sing sibu. PG bai ma bwrwi. Boni PG bai sa na tongo te ali si kaliya. Hingke se o je borok je kuno babe borok sai phano kuno babe chwng vote donani kok ya. Ar BJP, BJP no to ses. Borok no to joto no pok ma thanai BJP no. CPM, CPM no chini da porikha no hamjagwi chini takhuk. Hamjak ba twma kheno pass wng maya. Borok ni je ideology, jati, dopha, chini Tripura rajyo no mungsa bono khainani borok kok thaisa bono sai maya. Hingke bai khe vote rwi manai ba. Chini Maharaja naidi, sorkar phaini swkang si. Chini chukjakya, chukya borokno. Bwrwi borok chukya, masaya, manungya. Bibhinno jaga thangwi chubawi tongo hingke. Omo hai khe chubai tongo hingke. O Tripura o chini Tipra Motha sorkar sakhe twma wngnai? Kaham wngnai na ble? Kaham wngnai na ble? Chini sorkar phaimani loge loge twma khaijaknai? 150 dini bisingo no 20,000 chakri nanai. Matro 5 mas ni bisingo no 20,000 chakri nana hin bubagra srai srai sai rwkha. Je bubagra kok sabo, o samung khaijago. Je bubagra kok rwo, o borokno roi rwo. Boni bangwi tabok thansa wngnani chwng jora, wansa, Tiprasa, Sika, jotono chwng thansa wngwi tak waisa chini o 2023 o Tipra Mothano vote rwui, Anarsosi no vote rwui, chwng omo hai Ompi, 41 Ompi nogor bo kwplai khai hwnkhe chini bangwi omono paithakni baio kam chwng chongwi mananai. Boni bagwi ang kwbang kok saliya, jora belai khe kesep. Ani ungkulogo teibo kaham kaham kok sanai tongo. Chini chamri kwtal gana o songjak tongo, chamri kwtal jotono boni kokno khwnanani muchung tongkhana. O kok sawino ani kisa kok samani ang orono paikha, joto hambai. Chini 2023 ni 41 Ompi nogor chwng kwplai wngnai asa bisas narwgwi hambai jotono. Belai belai khe hambai, chini Ompi sub-zonal chairman no tei waisa chwng yapha khoroklamni joto pal khe. Phadi hingke chwng boni loge loge bo haino kok thaisa thainwi chwng khwnalai phinai, somoi jora kesa phano chwng tei log rwlailiya, tei kisa khwnawi chwng jotono kaham kwrwng khe nogo thanglainai. Phadi hingke chwng kok narwknani bagwi ang koboknai chini 23 nong Ompi Nogor ni MDC borom gwnang Sodagar Koloi sir no chini bwskango kok narwknani bagwi ang kobok jao. Belai belai kheno hambai. Puilano hambai yapharo tini no bazar sobani sobapoti chini da Shankar Koloino, phai manjak phaijak 41 Ompi Nogor Bidhan Sabha kendroni Tipra Mothani wngwi prarthi chongjak chini da Patharlal Jamatia, Logeo tongo chini amchaini netritwo rwi tongnai Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni jotoni bung khuliya. Tai o Ompi hatio jara bebsa banijyo khai tongnairok, chini Ompi Nogor bazar সকল অংশের জনগণকে, মা বোনরা, দাদারা, কাকুরা, মাসিরা, ভাইরা, সবাইকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা। Tai শুভ সন্ধ্যা। Tini o prochar sobhani bisingtwi ang omo sunu sanai takhurok bukhurok, chwng dirgo o Tripura rajyo o dal bidal rajnoitik dolno chwng vote riwi kwplai khaiwi kham dongkhola twiwi abil phullaiwi wak butharlaiwi chawi tongtholai nai naikha. Phiyaba vote ni swkango kok sao juda, samung khlaio juda. Ek number hwnkha khe CPIM, tak chini party office ni opposite party office. Bai bai chwng, bui khe chwngno Lal Motha hwno, jak Lal Motha hwno chwng. Haini bagwi chwng CPM ni party office bwskango chini party office tangkhai se. Hai phano ma sana khlaio, ei je thangnai bigoto 25 bosor, 35 bosoro, ei je CPIM rok jebhabe suson khaikha chini Tripura rajyoni borokno, jebhabe suson khaikha chini bigra ongsoni borokno, jebhabe suson khaikha jotto amchai amchaio, obo pogwi thangjaknai kok ya. Nok rinai hinwi rajniti thwngjakha, khitai rinai hinwi rajniti thwngjakha, chakri rinai hinwi rajniti thwngjakha, borokno bo paiwi tabuk khe dui number sagoler bachcha phaijak abo wngkha BJP. Bharatiya Janata Party, BJP. Ei je BJP ni Kokborok hwnkhe ang to saimiya Kokborok bai tamo bai Patal Koina saphuru. Bharat Borok Party hinwi, Bharat Borok Party, mane BBP wngthaka haisino. Oh, sorry, BBPC, Bharat Borok Bodol, BQ, mane B tinta haisi. Ei je B tinta dol, tini CPM 25 bosoro ja kichu khaikha, abo to khaikha no. Ei 5 bosoro jebhabe suson khaikha, ei 5 bosoro jebhabe atongko sristi khaikha, tini CPM suda se pailiya. Boro bai wngthaka, dui number bachcha bwle. Ei arek tin number bachcha thangnai o CPM bai alliance wngjak kha. Sai si lab kwrwikha, o rajyo tamo choli tong. Circus, rajyo circus choli tongo, takhurok purkhurok, rajnoitik circus. Ei je Tripura rajyo bo chwng nukha, ei 70 bosoro, ang to achaiya kho, ani to boyos 30-35 bosor si kho. Ani se okra samani ek jamana o chini borok rok ei neta rok bai bahai khe thokaijak hin. Tini nogo nogo thangwi kok rijak pho. Chakri rinai, nini bwsa bwtwi no chakri rwui, nini nukhung no chwng nainai. Phaidi chini dolo, hwnkhe bo chakri se manai khe thangjak ka bwle, pudiri kanwi. Phiyaba chakri rinai hinwi je twlang thangkha bazaro, tamoni bagwi chakrini lube bobo thangjakha. Slogan andolon khe tamo? Slogan andolon khe boni nini slogan si pokma hai tokha. Tam sikamo slogan ni bumung, slogan tam sin sakamo. ভূমিহীনদের ভূমি দিতে হবে, বাস্তুহারা বাস্তু চাই, বাস্তুহারা বাস্তু চাই, ভূমিহীনদের ভূমি দিতে হবে hinwi. Acha, Tiprasa rok bophuru bhumihin wngkha. Ei Tripura rajyoni jonogon, ei Tripura rajyoni basinda, tamo Bangali, tamo Tiprasa, tamo Kokborok sanai, tamo Rangkhol kok sanai, Tripura রাজ্যের জনগণ কোন সময়ে, কোন বছরে ভূমিহীন হয়েছে? এলাকার বাসী আমাকে জানান একটু। আমাকে বলুন, এই অম্পিনগরে এখনো বাঙালি কারা ভূমিহীন আছে? এখনো তিপ্রাসা কারা ভূমিহীন আছে? এই সিপিএমরা ভূমিহীনদের জন্য স্লোগান উঠিয়েছিল। সেই সেই 71 সনে, 75 সনে, 80 সনে, 90 সনে, 2000 সনে, শেষ পর্যন্ত 2015, শেষ পর্যন্ত 2015 সন পর্যন্ত ভূমিহীনদের জন্য স্লোগান উঠিয়েছিল। এই ভূমিহীন কারা? কাদেরকে ভূমিহীন বলা হয়? যারা বাংলাদেশ থেকে আগত রিফিউজি, হোক না সেই ত্রিপুরা, হোক না সেই ককবরক বলছে, হোক না সে বাঙালি, হোক না সে মুসলিম, যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছে, তাদেরকে তো আমাদের বাংলাদেশি বলতে হবে না? হ্যাঁ, তারা তো বাংলাদেশি। সেই বাংলাদেশিদেরকে ভূমি দেওয়ার জন্য এই যে সিপিআইএম স্লোগান উঠিয়েছিল, আজকে সেই স্লোগানকে তাদের বড় ভাই বাস্তবায়ন করে দেখিয়েছে। সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিলকে citizenship amendment act করিয়ে তাদের এই যে বড় ভাই ভারত বদল নাকি এই যে বিজেপি আজকে বাস্তবায়ন করে দেখিয়েছে takhukrok bukhukrok. কাজেই আজকে আমরা দেখলাম এই রাজ্যে শান্তি সম্প্রীতি মানে কিছুই দেখা যাচ্ছে না। সব জায়গাতে আতঙ্ক, দিকে দিকে আতঙ্ক, ঘরে ঘরে আতঙ্ক, মনে মনে আতঙ্ক। ভয়ে এলাকার জনগণ রাস্তায় নামছে না, ভয়ে সাধারণ লোকরা, সাধারণ জনগণরা রাস্তায় হাঁটতে পারছে না। আমাদের মা বোনরা রাস্তাঘাটে আজকে বিপজ্জনক, বিপজ্জনক। আজকের দিনে কোনো সেফটি নেই, তাদের জন্য কোনো সেফটি নেই। দিন দাহাড়ে রেপ করা হচ্ছে, দিন দাহাড়ে মার্ডার করা হচ্ছে। এই যে takhukrok bukhukrok, omo hai wngwi tongo ghotna takhukrok bukhukrok. Tini nirbachon declare ma loge loge se khoroksano buthari paigra kha. Bomo hai party no chinta khainani takhukrok bukhukrok. Je Tipra Mothano jati danga phwnangnai, je Tipra Motha naki Bangali kheda hinwi sai tongo, je Tipra Motha naki Muslim kheda hinwi sai tongo, je Tipra Motha naki Tiprasani bisingono Koloi Debbarma Jamatia kheda hinwi ake sai tongo. Ei je National Party nini BJP rok. Tini ei je BJP, tini je borok jatini hini kok sao, nationalist hini je sai tongo, othocho borokni bodolo je Tiprasa kheda Anup Nath, borok bo haino BJP o, je Bangali kheda Patal Koina Jamatia, bo bo haino BJP o, norok poriskar nukha takhukrok bukhukrok. Tiprasa kheda bo haino borok dolo, Bangali kheda bo haino borok dolo, othocho tini Tipra Motha, chwng naio thansa, chwng naio Motha, ওরা নাকি বলে থাকে greater unity. আজকে আমাদের ক্যান্ডিডেটের নাম দেখুন, ক্যান্ডিডেটের জাতি দেখুন, এই ক্যান্ডিডেটের নাম দেখে, জাতি দেখে কারা গ্রেটার ইউনিটি আপনারা দেখুন বন্ধুগণ। আপনারা দেখুন, আমাদের সব অংশের মানুষকে আমরা এইবার তিপ্রা মথা ক্যান্ডিডেট দিয়েছে। এই ত্রিপুরার ইতিহাসে কোনো সময় এইভাবে দেওয়া হয়নি। এক জাতিকে উঠিয়ে আরেক জাতিকে নিচে দেখিয়ে এই রাজনীতি আমরা করি না। এই রাজনীতি, এই নোংরামি রাজনীতি আমরা করি না বন্ধুগণ। এই নোংরামি রাজনীতি আমাদের কাছে চলবে না, এই ত্রিপুরা রাজ্যে চলবে না। আগামী দিনে আনারস, এই যে আনারস, আগামী দিনে এই যে আনারস পাহাড়ে, পাহাড়ে ভালো করে উগিয়ে দেখাবো। পদ্ম ফুল কোনো সময় পাহাড়ে কাজে লাগে না, পদ্ম ফুল কোনো সময় পাহাড়ে কাজে লাগে না। এই যে চেখরা গাছি, এটাও পাহাড়ে আর কাজে লাগে না বন্ধুগণ। আপনারা ভালো করে দেখুন, এক সময় দাবরক কাজে লাগতো, এখন দাবরক তো লাম্পরা ওয়াথক যতদূর মানুষ লাগে, এদূরও লোক নাই। কালকে, গতকালকে দেখলাম তুইদু বাজারে আইপিএফটির একটা সভা, এক্স এমএলএ মাননীয় সিন্ধু চন্দ্র জমাতিয়া বিকলাঙ্গ নেতা, ওনার সাথে লাম্পরা ওয়াথক যতদূর পূজা দিতে যতদূর মানুষ লাগে, এতটুকুই মানুষ নাই। তাদের কাছে আমরা কি বলবো আর বন্ধুগণ? ওরা হচ্ছে জাতির খেদা, বাঙালি খেদা, তিপ্রাসা খেদা, ওরা সব জিনিসেই খেদা। ওরা শুধু জানে পেটের কাজ, ওরা শুধু জানে করাপশন, করাপশন ছাড়া আর কিছুই জানে না। এই বিজেপিও তেমনই। আজকে এই বিজেপিরা যেভাবে করাপশনের পাহাড় করেছে, যেভাবে পাহাড় উঠিয়েছে, আপনারা দেখুন, অম্পির এলাকাবাসীরা, জনগণরা, মা বোনরা, ভাইরা, আপনার বাড়ির সামনে একটা বড় হসপিটাল। এই যে বিজেপির নেতৃত্বে এই হসপিটাল কনস্ট্রাকশন করা হয়েছে, বিজেপির গুন্ডাকে কন্ট্রাক্টর বানিয়ে ওরা এই বিজেপির এই গুন্ডা বাহিনীর কন্ট্রাক্টরকে এখানে আনিয়ে হসপিটাল কনস্ট্রাকশন করানো হয়েছে। আপনারা দেখুন এই হসপিটালের অবস্থা কি হয়েছে। আপনারা কেন যেয়ে দেখেন না? আপনারা যেয়ে দেখুন, দেখুন আপনারা কিভাবে করাপশনের হার। এই যে ব্লকে বিজেপির মাফিয়া ক্যাডারকে অফিসার বানিয়ে এখানে যেভাবে করাপশন করা হয়েছে, এটার সীমাহীন। বন্ধুগণ, আপনাদেরকে এই বিষয় নিয়ে জানতে হবে। আপনারা অফিস কাচারিতে যান, সবার অধিকার আছে, jotoni odhikar tongo, jotono sina nango, ani amchaio, ani office bisingo tamo samung choli tong, ani officer samo tamo samung khai tong, jotono sinani odhikar tongo. Tini o Ompi bazaro chwng prochar khainani chini odhikar tongo, haini bagwi chwng prochar khai tongo. Ei je Ompi elakao chwngno harassment khaina bagwi police no borok hatiyar swnamo. Ei je proshasonno hatiyar swnamo, kendro BJP sorkar tongo hwnwi oro police bahinino hatiyar swnamwi chini jotto Tipra Mothano hwnkhe harassment khaio, gari 10-12 bar check khai phano se opungya. Tini BJP ni gari hwnkha khe sadharon kaisa chikonsa, o ako buduk hai khachijak, punni buko totra khachima hai, abo hai khajak nukheno lairwi rohoro. MDC tag thepajak phano se ko yokliya hai se borok bai harassment khaijakmani takhurok bukhurok. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango, songbidhanik odhikar nango, chini o odhikar manya sak chwng lorai khainai, ei lorai obo khe songbidhanik lorai, ei lorai obo o jaga vote ni lorai ya, o jaga MLA chanani lorai ya, sorkar gothon khaikha, thukha, chakha, corruption khaikha, omo haini lorai ya takhurok bukhurok, obo wngkha chini songbidhanik lorai. Oro Bangali rokni bo odhikar nango, Muslim ni bo odhikar nango, Tiprasa ni bo odhikar nango, jonogoni jottoni India ni nagorik wng tongkhe jottoni no odhikar nango. Tripura no kebo siniya, Tripura no kebo siniya takhurok bukhurok. Nini ei je Assam border cross khaikha khe, na Bihar ni borok Tripura sai mano, na UP ni borok Tripura sai mano, kunu jaga phano Tripura ni bumung kwrwi. Othocho chwng khe yongla, hakor kuwani yongla, chwng sara biswano sinio. Sei karone no emon ekdin phainai, Tripura rajyoni pradhan montri chwng swnamnai, chini bubagrano chwng pradhan montri swnamnai. Ekdin Tripura, ekdin पूरा इंडिया को राज करेंगे, यहाँ से राज करेंगे, पूरा इंडिया को हम राज करेंगे, इंडिया को हम शासन करेंगे। त्रिपुरा को कोई नहीं जानता, त्रिपुरा को कोई नहीं पहचानता, लेकिन त्रिपुरा का लोग सब एजुकेटेड है। हमको मत सिखाओ कानून क्या है, हमको मत सिखाओ नियम क्या है, हमको भी नियम मालूम है, हमको भी कानून मालूम है। लेकिन यूपी बिहार का लोग, दिल्ली का लोग, उनका कानून मालूम नहीं है, इसलिए हमेशा मर्डर होते रहते हैं, इसलिए हमेशा शोषण होते रहते हैं। Kajai takhurok bukhurok, chwng salsa sara Bharat borsho raj khainai, international level o chwng bo haino salsa sinimung mannai. Nongthani bwskang salo chwng kok rwo, Andhra Somarino, ei anaros te apnara vote korun, apnara vote kore বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করুন। আপনাদের কাছে এই বিনম্র, এই আমার অনুরোধ রেখে, jotono ani nongthani kobongmung narwgwi ani o kisisa kok samani oro mwthak sinai. Jotono khulumkha, hambai, bubagra long live, এবার আনারসের সরকার গঠন হবেই হবে। নমস্কার। Tei waisa taliya chini MDC sir ni bagwi belai khe nangmani nangmani kok chini thani sai khwnarkha. Phaidi hwnkhe tei chwng besi jora pholok lailiya, chwng gwdwkma naisilaijak chini, twma hwnsinai, chini 41 Ompinagar ni candidate eba khe ba samri kwtal no hwnlai makha, joto siniwi malainai tabuk chwng boni kok chwng khwnalainai. Phaidi joto kisa chwng jora pholok laiwi chwng khwnalainai. Phaidi hwnkhe ang chini 41 Ompinagar ni candidate borom gwnang Pathanlal Jamatia sir no ang chini bwskango kok narwknani bagwi kobok jago. Hello. Jotono sari kaham. Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Hambai. Chini bisingo tongo tinini joining program cum rally. A rally go phai manjak phaikha chini sobani soba nokphang. Tei chini bisingo phai manjak phaikha chini Honorable MDC, borom gwnang Sodagar Koloi. Tei bono karwibo chini bisingo phai manjak phaikha chini secretary, tei boni bisingo chini ILS ni secretary, chairman na? Chairman tongo, tei khoroksa khoroksa khe mwng maliya. Chini bisingo working president tongo, kwbangma chini Tipra Mothani warriors, tei TWF block, central level ni jara warriors tongnai, jotono paiphlai paiphlai hambai, tei joto oro tongnai bazar khaitwi jara kok khnanai, tei chini Tipra Mothani warriors rokno ang paiphlai paiphlai hambai. Ang kisisa kok no sanai, kheno norokno manwi ang kwpal kaham kha wansogo khao. Himale norok aswk naithothok khe tini khlai laikha, ano lamsok laikha, tinini joining program tei rally program simiya, ano lamsokmani panda hinwi ang ani sago ang wansogo, takhurok bukhurok. Belai kheno kha tongthokjak, hai phano kisa kha tongthokmani karon khe chini Maharajani sori hamthaiya ba, Bubagrani sori hamthaiya ba, kisa ani kha bwkha tongthokya wngo. Puila swkang ang Bubagrano khulumung yapharo, boni bisingtwi ang kok thaisa thainwi sai khwnarinai. Chwng sai mano, kwbangma rajniti, dal bidal rajniti chwng thwnglai phaikha. Around 72 years wngkha na, waisa ba Congress sorkar 30 years, waisa ba CPIM sorkar, total 35 years, mane 35 bosor chakha. Er pore chwng cholo paltai, cholo paltai hi BJP bai IPFT mililaiwi sorkar haini hai swlai lai phika, 5 years complete wng thangkha, hai phano chini Tiprasarokni birman, chini jara deprive Bangali jatirokni je jara deprive bongso tongnairok, chini Manipuri Hindi, chini Das Hindi, jara SC community tongnai, borok kai dine dine deprive wngwi tongo, aboni bagwi Bubagra wansogwi Tipra Motha sudu chini Tiprasarokni bagwi simiya, Tipra Motha jotoni bagwi Tipra Motha. Haini bagwi TCF, Tipra Citizenship Federation hini chini Bangali ongso tongnai, Manipuri ongso tongnai, jara deprive wngnai, jara bonchito tongnai, borokni bagwi bo Bubagra wansogwi tini kaisa TCF bumung kaisa songothon swnamwi rikha. Chini TCF ni member borok khoroksa chini bisingo tongo, belai khe bono bo hambai. Tei ang kok kwcharna muchugo, jora belai kheno kesep. Omo kaisa BJP rokni kendro sorkarni kaisa sorojontro hai se. Chini buino khai kaini state o election ni date 27 tarik khiklai rikha. Bo rajyo bai bo rajyo norok sai di man? Nagaland bai tei kaisa Meghalaya. Borokno khe 27, chwngno khe 16, chwngno khe 16 tarik. Chwngno khe jora kom khe yakai ri rikha. Borok khe agini simi planning khai tongo. Planning khaigwi bahai khe chwngno mechen nai, bahai khe sorkar phainai. Joto kisu police hoite prosason hoite borok khe joto kobja khai paigwi chwngno khe hothat sa date ri rikha 16 tarigo Tripura go election wngnai hinwi. Hingke chwng tabok tulung tulung hai kabragwi samung ma tang tongkha. Ang to hothat sa roi rwjakha Bubagra bai. Thangdi, Ompi nogoro thangwi nwng lorai khaidi, Tipra Mothani warrior wngwi roi rwjakma ba. 30 tarikho nomination rikha, 31 tarikho wngkhe scrutiny wngkha. Boni pore 1ta ni simi je chengmani, phung 7ta ni simi ang lamo khangkhe hor 12ta, 1ta somoi ang ma thugo. Karon Ompi elaka belai kheno kotor. Belai khe kotor, cover khaibai maya. Aboni bagwino aswk ang tulung tulung khe samung ma tangkha, jedige thango ano nai muchukjak baio, jedige thango ano nai muchukjak baio. Chamri kwtal bai hamjwk kwtal no kaisa abdi khe naina muchuk le, takhurok bukhurok. Hingke ang tini chamri kwtal wngkhana kha khaio hai se. Gaini bagwino ang jotono koyo, Bubagra ano roi rokha, norok ano mwkhang na ta naidi, ani mwkhang nai vote ta ridi, Bubagrani mwkhang nai sidi vote ridi. Tamoni himale, tini ang Bubagra bai dagi rohorjakha, ani mwkhang nai vote ta ridi ang ma samani karon khai. Ang ani ichha mote ang samung tang manglak. Tak MLA swnamnai sabo? Norok jotto norok se MLA. Norok jotto MLA. Nirok thani se MLA swnamnani power. Norok thani se joto kisu. Norok ano MLA swnamnai vote kwbang rigwi swnam kha khe, ang kwplai wngkha khe, norokni bagwi ang samung tang manai, Greater Tipraland ni bagwi ang chiri khok manai, assembly thangwi, takhurok bukhurok. Aboni bagwi ang kha khaio, ang khoroksa Bubagrani chikonsa warrior. Ani mwkhang nai vote ta ridi himani tamo? Ang ani ichha mote ang MLA wngmani yagulo phano ang samung tang manglak. Ang bubagrani kok phang bai si, bubagrani order bai si ang samung tangnai. Aboni bagwi norok puito chadi ano. Ang tamoni himale norok kha kai mano. Chini khoroksa, chini Da Sindhu Charan Jamatia no norok nukha na, srai srai. 5 bosor MLA bo tamo khaikha. Je dige thango, Sindhu Charan hai tang di do, sajago ang. Je dige thango, Sindhu Charan hai tang di do, je dige thango, bini kokmang khnam phaio. Ano porjonto borok chwndwi hi wansuk hai se. Bo bo jemon chwndwi hai buino bwslai kubui kha hwnkhe ba, ano bo chwndwi hi borok wansuk kha. Yang le ang bubagrani doi si doi. Ang bubagrani doi. Norokni chwndwi nirokni bukhuk si kuglak. Norok ano jodi chwndwi hi wansuk tongkhe, norok bul. Aboni bagwi ang koina muchugo, norok ano mwkhang ta naidi, bubagrano mwkhang nai si vote rijabai di. Tei bubagrani belai kheno sak hamya, bini bagwi suri bai di. Bubagrani chini bagwi tamo khai tong, norok YouTube rogo nuk tongo. Bo kebono khakya, tamo pahari, tamo Bangali, jotono soman babe bo tak nai tongo. Hai phano kaisa kok tongo, chini Tripura haste o, jehetu chwng Tripura o chwng tongo kwbang kok salsa, Maharaja rok kha kuar bai chini Bangali ongso rokno o jaga asroi rikha. Hai phano chini bubagra Maharaja borokno Bangladeshi go back hiya kho. Chini bai Patal Kanya hai khe bo Bangladeshi rokno go back hi hoya bo. Tripura o no borok asroi rikha, Tripura o jaga thai rikha. Hai phano o ha sakani, o ha bwsa rok tini borokni ha wngtwi jodi o jagani kwmai thangna nai tongmano bubagra wansok kha, o hani Tiprasa rokbo borokni sangbidhanik odhikar tongo, o ha sakani, o hani bwsa rokni bo kaisa constitutional borokni bo rights tongo, o jaga thang tongnani, borokni culture no rokha khainani, borokni tongthai no rokha khainani, borokni chathai rokno rokha khainani, borokni identity rokno rokha khainani. Chini Tiprasa rokni bo kortoibo tongo. Aboni bagwi se bubagra yok yagwi tini Greater Tipraland hinwi ma sanjago takhurok bukhurok. Haya khai bubagra tini sanya wngkha mo. Kokborok bai sakha khwnathok khai, hai sinam le, ang to rwchaibo mano hai si. Rwchapna bo kwrwng se, orchestra program rok khai phaijak ba, rwchabwi mano hai se. Chwng paikha khe, chwng program khai khe ang no swkang rwchai phunuknai hai se, takhurok bukhurok, ta wana bai di. Kisa Bangla bai sana dorkar hai se. আমাদের মহারাজার সম্পর্কে আমি কিছু বলতে চাই। আমাদের মহারাজা মন খুবই বড়, যার জন্যে যারা বাংলাদেশে শাসিত হয়ে, পীড়িত হয়ে যারা আছেন, এখন ত্রিপুরায় বসতি আছেন, আমাদের মহারাজাদের কারণেই আপনারা এখানে আছেন। তাই আমাদের মহারাজা, যারা বাঙালি অংশ আছেন, তাদেরকে কোনোদিন মহারাজা বাংলাদেশে যেতে বলেননি। সবাইকেই থাকতে চাই, তবে আমাদের তিপ্রাসাদেরও কিছু অধিকার আছে। নিজেদের কালচার, নিজেদের আইডেন্টিটি রক্ষা করার জন্যে আমরা এখন লড়াই করছি, সাংবিধানিক লড়াই। তাই যারা আমাদের বাঙালি ভাইরা আছেন, কিছু খারাপ ভাববেন না, কোনোদিন কিছু খারাপ ভাববেন না। গ্রেটার ত্রিপুরা আমরা চাচ্ছি, যারা এডিসির মধ্যে আছে, যারা এডিসির বাইরে কিছু জেনারেল এরিয়ার মধ্যে তিপ্রাসারা আছেন, এবং যারা এডিসির মধ্যে যারা বাঙালি ভাইরা আছেন, যারা মুসলিম ভাইরা আছেন, তাদেরকে নিয়েই আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড গঠন করব, এই আমাদের বুবাগ্রার একটা বিশ্বাস। তাই অনেকে ভুল ধারণা হচ্ছে, অনেকে বাঙালি অংশের মানুষের কাছে ভুল ধারণা হচ্ছে আমাদের মহারাজা নাকি কমিউনাল, নাকি সাম্প্রদায়িক। যদি মহারাজা সাম্প্রদায়িক হতেন, তাহলে মহারাজার যে বংশ, মহারাজা বীর বিক্রম, রাধাকিশোর মাণিক্য, ওনারা কোনোদিন বাংলাদেশে যারা আমাদের ভাই বাংলাদেশিরা, বাংলাদেশে যারা বাঙালি আছেন, তাদেরকে কোনোদিন আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আশ্রয় দিতেন না। এটা পরিষ্কার। ওখান থেকেই প্রমাণ যে আমাদের মহারাজার মন কত বড়, কত সাদা, কত পরিষ্কার, কত সত্য আমাদের মহারাজার মন। সবাই একটু মহারাজার জন্য হাততালি, প্লিজ। এখন ভোট দিয়ে আমরা অনেক সরকার দেখেছি, প্রায় 72 ইয়ার্স সব পলিটিক্যাল পার্টিকে আমরা সুযোগ দিয়েছি। কি না সিপিআইএম, কি না কংগ্রেস, কি না বিজেপি, আইপিএফটি, সব পলিটিক্যাল পার্টিকে আমরা কিন্তু সুযোগ দিয়েছি। শুধু মন্ত্রী, এমএলএ আমরা বানিয়ে দিয়েছি, তাদের বিল্ডিং, তাদের ঘর বাড়ি শুধু দিনে দিন তালা, এক তালা না দু তালা, তিন তালা হয়ে শুধু ওনারাই, কি বলবো, ধনী হয়ে যান। আর বাকি অংশের মানুষ, যারা আমাদের বাঙালি বলুন, যারা মণিপুরি অংশের মানুষ বলুন, যারা মুসলিম অংশের মানুষ বলুন, সবাই কিন্তু বেশিরভাগই বঞ্চিত, সুযোগ পাচ্ছেন না। যারা কন্ট্রাক্টরি করছেন, তারাই ধনী হচ্ছেন, যারা এমএলএ হচ্ছেন, তাদের পকেটই গরম হচ্ছেন। তো এখানে কোনো সমান অধিকার বলে যেভাবে সংবিধানে মেনশন করা আছে যে সমান অধিকার, এই যে ইকুয়ালিটি রাইটস, এই যে সমান অধিকার আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা দেখিনি। আমাদের সংবিধানকে অমান্য করা হচ্ছে, আমাদের সংবিধানকে খুন করা হচ্ছে। কিন্তু আমাদের নেতা, তাবড় তাবড় নেতারা বলেন, অপোজিশন পার্টির তাবড় তাবড় নেতারা কি বলেন, শাসক দলের নেতারা কি বলেন? সংবিধান মেনে, আইন মেনে 10,323-এর চাকরি বাঁচাবেন। কোথায় এই প্রতিশ্রুতি? কোথায়? আমি একজন 10,323-এর শিক্ষক ছিলেন, post graduate teacher হিসাবে আমি 9 বছর চাকরি করেছিলাম। কোথায় প্রতিশ্রুতি? কোথায় প্রতিশ্রুতি? না, মিস কল দিলেই চাকরি। কোথায় চাকরি? কেউ কি পেয়েছেন? অম্পি নগরের লোকেরা কি কেউ পেয়েছেন চাকরি মিস কল দিয়ে? পেয়েছেন কিনা বলুন? না, পাইনি। এরপরে ল্যাপটপ, হ্যাঁ, যারা কলেজে পড়াশোনা করেন, ঘরে ঘরে ল্যাপটপ। এরপরেও আছেন যারা কলেজে মেয়েরা পড়াশোনা করছে, তাদের জন্য স্কুটি, হ্যাঁ, স্কুটি। কোথায় স্কুটি? হ্যাঁ, বুড়া ভাতা, বুড়ি ভাতা কত? 2000। রেগার মজুরি 340 টাকা। কোথায়? এখনো তো 200 টাকা, 204 টাকা। তার জন্যই ত্রিপুরা মানুষ এবার সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে, যে কোনো প্রকারেই হোক না কেন, বিজেপি সরকারকে আমরা চাই না। বিজেপি সরকারকে আমরা এই বছর 2023, 2 দিন, 2 তারিখ যখন মার্চ মাস আসবে, যখন কাউন্টিং আসবে, তখনই আমরা পরিষ্কারভাবে দেখিয়ে দেব, এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা বিজেপি সরকারকে হারিয়ে তিপ্রা মথা সরকার গঠন করব। আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে কি না অসম্ভব আছে? সবই সম্ভব হবে। তবে মহারাজা কোনোদিন বড় বড় কথা বলেন না। আমাদের মহারাজা কথায় কথা দেন না, কাজ বেশি করেন। বেশি যারা বক বক করে, তারা কিন্তু কাজের বেলায় কিছু না, তারা কাজ করতেই পারে না, অথচ মুখে পারদর্শিতা দেখান। তাই আমরা বলি বারোটাবাজি। অনেক দেখেছি আমরা সরকার। আমরা এবার সিপিএম সরকারও চাই না, বিজেপি সরকারও চাই না, আইপিএফটি সরকারও চাই না, কংগ্রেস সরকারও চাই না। শুধু আমরা চাই তিপ্রা মথা সরকার, শুধু আমরা চাই তিপ্রা মথা সরকার। তাই অম্পিনগরের বাসিন্দাদের আমি অনুরোধ করব, এবার একটু, এই বছরে একটু ভেবে সুঝে ভোট দেবেন। 16 তারিখ সকাল সকাল উঠে চা খেয়ে, বিস্কিট খেয়ে লাইন ধরে আপনারা যার যার পোলিং